monor huji din. Din, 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 ecche Biju din. Din, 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 ecche Biju din. Ghor sajebong, dor sajebong, sajebong amar heyeni. Ghor sajebong, dor sajebong, sajebong amar heyeni. Ecche dinno bide dibong lole, o lole, o dede guri. How was it? Insane. This is something really fun. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Ta sale ami ikko man gojebar jebong amar ajje iyot Bizu Melat miloni gorba Dangu Kali Kumar, tar loge tar goroni, se loge Dangu Edison, singer CADC, se loge Miss Surita, YouTuber, travel blogger, de Chakma community-tun. Te se loge age Swati Hariharan, te yo YouTuber plus lawyer Kerala-tun. I would like request, kindly raise your hand and introduce to our audience. Next age Akshay, te professional video film maker aro photographer, loge beatbox artist, te olode Bangalore, Karnataka-tun. So we welcome him also. Te ta ajje ei program-an drone doi shoot guribak, loge video camera vlogging guribak, motamuti amar ei Bisu Mela ba mone guriba all over the world sebak. Tare amar gompana, hojpana, loge amar ei Bisu wish. Aro ek pola juju bekkunore. Te mui mane idu Basekai Bizu Organizing Committee re mane mui patturu turu janang je more ecche edok dol sobat mane more hissu hobatte ekkan opportunity dilak. Te mo nangan ole Surita Chakma. Te mui ole ajole idu Mizoramot Tibire-ghadottun. Te ikkunu mui YouTuber ijebe mane tumi hoyekjone maybe sino, maybe hoyekjone no sino. Te jigune no sino, mui ole ekko YouTuber, mui video banang. Te travel vlogger ijebe mane more hon. Mui judo judo jagat bere bere se jagaganor manuchun hinikke guri than, te se jagaganit aro hi hi dol dol jaga age. Ei se bepare mane mui video banebar mottun gom lage.